Hai guys, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke YouTube channelnya aku dengan Lestari. Nah, dan di tips kali ini aku mau ngasih caranya gimana ngobatin batuk sama sesak napas dengan bahan alami dan tentunya murah dan ada di rumah. Nah, manfaat lain dari air rebusan yang ini masih banyak ya guys. Selain buat ngeredain batuk sama sesak napas kalian, masih banyak manfaat-manfaat lainnya. Oke guys, sebelum lanjut ke tips atau tutorial kali ini, pastikan dulu kalian like dulu videonya aku, subscribe dan nyalain tombol loncengnya ya guys. Makasih. Nah, dan untuk bahan-bahannya kalian cukup siapkan 2 jempol jahe dan setengah gula merah. Nah, dan kalian bisa parut seperti itu jahenya yang udah kalian kupas dan cuci bersih ya guys. Nah, dan air rebusan ini cocok banget ya diminum di kala musim penghujan seperti sekarang. Selain buat ngobatin batuk, sesak napas atau asma kalian, minuman atau rebusan ini juga membantu menyegarkan stamina kalian kembali lagi fit. Misalkan kalau kalian lagi capek atau lemes, kalian bisa pakai tips kali ini. Nah, dan kemudian kalian bisa siapkan 2 gelas air aja ke dalam panci. Nah, setelah mendidih kalian bisa masukkan parutan atau hasil parutan jahe yang tadi. Nah, dan kemudian masukkan gula merahnya yang sudah kalian iris-iris. Oke guys, jangan lupa like dulu ya, subscribe dan nyalain tombol notifikasinya. Nah, dan manfaat rebusan air jahe sama gula merah ini selain buat ngobatin batuk sama meredakan sesak napas kalian, masih banyak manfaat lain ya teman-teman. Yang pertama, mengatasi mual dan muntah. Kedua, menyehatkan sistem pencernaan. 3, menyehatkan otak. Keempat, menyembuhkan sakit kepala atau migrain. Kelima, melindungi dari sinar UV. Keenam, mengontrol kadar gula darah. Ketujuh, menjaga kesehatan tekanan darah. Delapan, mengurangi nyeri otot. 9, melindungi dari sinar UV.
Nah, dan ke-10, menjaga kesehatan tekanan darah. Oke guys, sampai di sini dulu ya tips kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat kalian yang lagi pada sakit batuk dan sesak napas. Jangan lupa like dulu ya, subscribe dan nyalain tombol notifikasinya.